membuat slime dari dua bahan. Bahan-bahannya adalah lem fox. Aku pakai lem fox yang gini ya. Tunggu, yang lem foxnya putih ya. Lulur ayodhya yang milky ya, berarti kayak gini. Lulur ayodhya yang kayak gini putih kan. Alat dan bahan yang kita butuhkan: wadah dan sendok. Pertama-tama tuangkan lem foxnya secara secukupnya. Dua sendok saja ya. Lalu taruhkan lulur ayodhanya. Pertama kita taruh aduk dulu. Aduk ya teman-teman. Setelah kita aduk, tambahkan, taruh lulur ayodhanya. Sedikit-dikit aja ya. Lalu kita aduk. Oh, masih kurang, kita tambahkan lagi sedikit lulur ayodhanya. Aduk. Ya teman-teman, aku punya semua jadi. Bisa juga kalau mau tambah pewarna makanan bisa, tapi ya, kali ini bikin slime-nya warna putih saja. Ya teman-teman, slime-nya sudah jadi. Ini rupa slime-nya ya. Aku tes di meja ya. Ini ya. Like, komen ya. Ini. Dadah.